Arakan Rohingya Salvation Armyr spokesperson Sheikh Burhanor torfóttun fura Rohingya koumolla buliyóre ekkán video statement bair goijjé, uggwá message bair goijjé. Añí acá gorír onora beggúne cúndor gorí furussat sai baade buzí loiba. Toi ki hoiyé ki no hoó, inor babute. Añí aró acá gorír de ki, añár báiyain beggúne entezar gorí accíl, ARSAr torfóttun video neelibolla, statement neelibolla buliyóre. Ehón faiyó, fúnico. Furussat. Aziya 2 tarík, 5 mac, 2026, añí onorár bái Cék Burhán, fura Rohingya koum edde ar fura duniyar muúntu házir óiyi kessú zoruri hotá loiyóre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sobse foóila hotá óilde, fura duniyattú hotá yián buzíyóre luwa foribó. Yián ki buli hoilé, Rohingya koum ibá 75 bosór óite loiyóre zulúm hái háiyóre aiyér de uggwá koum, mozulúm koum. Zulúmoré bordac gorí nofariyóre, Rohingyar nojuwan ókkol loiyóre, añárar amir, fura Rohingya koumor lidar, jonab Abu Ammar Jununi hafizahulláye nize baze mehénnot ar kurbani diyóre ARSAr jomat ibár buniyadoré kayem goijjé, ARSAr jomat ibáre tuillé, alhamdulillah. Ar añí fura Rohingya koumor cúkuriya ada gorír, onora Arakan Rohingya Salvation Armyre dilor sáte hemayot ar muhábbot gorí aiyódde, yiánor uore Allah taala onoráre mozid aró toufik douk. Yar baade añí fura duniyaré yián zanai didde, ARSAr jomator mazé zeto házar fighter fouj ókkol asé, alhamdulillah, iín Rohingya koumor maa baf ókkole ziíne zulúm háiye, e maa baf ókkole ARSAr jomator mazé kurbani diyé dé, ARSAr jomator mazé wokfo gorí diyé dé Rohingya koumor azadilla buliyóre. Mor Rohingya koum ókkol, ARSAr jomat ibá sirif añárar amir, amir sáfor Abu Ammar Jununi hafizahullar jomat no. Ibá sirif komandar Ustad Khaledor jomat no. Ibá sirif Cék Burhanor jomat no. Ibá fura Rohingya koumor koumi jomat, koumi inkilab, koumi tahrik. Zibár moksód óilde ki Rohingya koumoré zulúmottú neelon, Mog bagi terrorist er hélaf lorai goríyóre Arkanor zominor girós banai don. Alhamdulillah, Arakan Rohingya Salvation Army mazé házar házar fouj ókkol Allah pake muháiya gorí diyé, ziíne niki Rohingya koumolla buliyóre, Rohingya koumor azadilla buliyóre mehénnot gorí fare dé, hédun alhamdulillah kabel kabel hár tobkar fouj ókkol, hár tobkar manúic ókkol Arakan Rohingya Salvation Army mazé Allah taala muháiya gorí diyé, alhamdulillah. Añárattú duniyar honó hóraf jomator zorurot nái, Arakan Rohingya Salvation Armyttú. Alhamdulillah, Arkanor zominor bútore zaga zaga lorai jari asé de yián. Ar Allah subhanahu wa taala Romzanor mazé dó, e Romzanor mazé Mog bagi terrorist ere mariyóre gonaim sóho Allah subhanahu wa taala azim kamiyabi goráiye de yián fura duniyai dekké. Etolla añí fura duniyaré yián zanai didde, ARSAr jomat zibá asé, ibáttun duniyar hóraf jomator maincór honó zorurot nái. Ar endilla Bangladecór hóraf jomator maincór honó zorurot nái. Ar ARSAr jomat ibá honó hóraf jomat loiyóre ARSAr jomat ibáye taallukat no raké, rabeta no raké. Añí fura duniyaré sáf goríyóre añí zanai didde. Yar baade añí fura duniyaré yiáno zanai dir, Rohingya koumor bútore, Rohingya koumor bútotti kessú manúic Bangladecór mazé foicá estemal goríyóre, Mog bagi terrorist e loiyóre, er icára loiyóre, Arakan Rohingya Salvation Armyre dhoilla bodhoilla goríyóre elzam ókkol lagar. Zetará elzam ókkol lagor, aijja noiya goríyóre lagor de no, Arakan Rohingya Salvation Army ibá dhoilla bodhoilla guruf ókkol loiyóre taallukat asé buli hoiyóre elzam ókkol lagor. Tuáñra iínor mazé honó hálotor mazé kamiyab no óiba. Tuáñra ARSAre hóraf goríbolla buliyóre video ókkol banaiyóre dór, ar endilla voice clip ókkol banaiyóre dór, ar endilla tuáñra page or mazé dhoilla bodhoilla lekáleki ókkol gorór, ar endilla social media r mazé viral gorór. Iínor mazé tuáñra honó hálotor mazé kamiyab no óiba. Ar tuáñra yiáno buzí loiyó, iín loiyóre añárattú honó hálotor mazé zorra borabor dó forók no foribó, incáallah, bi toufiqillahi azza wa jalla. Yar baade añí fura duniyaré yiáno sáf goríyóre añí zanai didde, añára Ruáingga koumoré Arkanor zominor bútore zaga zaga fúrai félaidde, ibá óilde honnúa buli hoilé WY tablet codori gorédde, AA terrorist group, ibáye Ruáingga koumoré hótom gorí félaidde Arkanor zominor mazé dhoilla bodhoilla torika ókkol estemal goríyóre. Ar thaim ibár mazé Mogbagi terrorist AA Bangladecót ar refugee camp or tablet codor ókkoloré fir báfe lain gorí diyóre, camp or mazé haçahaçi, maramari, dhomki de humkilla bóliyóre mouka gorí dedde, iín óre gorí dedde hone buli hoilé Mogbagi terrorist AA, kiyólla buli hoilé kemor amonore, Ruáingga koumor amonore borbad gorí felaibólla buliyóre. Yar baade añí Bangladecór fordán montiri jonab Tarikur Rahmanor becá beci cúkuriya ada gorír, ar endilla Bangladecór zedún dipart ókkol asé, añí beggúnor cúkuriya ada gorír, ar Bangladecór sórkare Ruáingga koumor amon edde cántilla buliyóre kemor mazé kebole códuri gorá, zulúm gorá, gulaguli gorá, endilla kúnakuni gorá, ar Bangladecór sórkaror hélaf ham ókkolore onora rukíbolla buliyóre Bangladecór sórkare ze mehénnot kucíc ar goríyóre zar, yiánor uore añárar ARSAr torfótti tehe dilor sáñte becá beci cúkuriya, alhamdulillah. Ar fura Ruáingga koumottúno dua gorá foribó, ar e Bangladecór sórkarore mehénnot yiánor mazé saksesful goríbolla ar kamiyab goríbolla buliyóre. Yar baade añí Ruáingga koumor bútotti, Ruáingga koumor mustakbilolla, Ruáingga koumor amonolla, Ruáingga koumor mastor ókkol, ar endilla Ruáingga koumor sóhi siyasot goródde yut ókkol, onorar añí becá beci cúkuriya gorír. Hon hotár uore buli hoilé, yar age Arkanor bútore Mogbagi terrorist eye Ruáingga maa boin ókkolore mari félai baade, mari félai de yiánor uore dolil wagaira, subut wagaira táki baade yó onora yut ókkole endilla ek awazor mazé zulumor awaz tuli no faro, yá zendilla onora tuliyóre faror, yiánor uore onorar becá beci cúkuriya, alhamdulillah. Ar Ruáingga koumore ziín niki zulum goijjé, onora iínore, onorattú iínore hono hálotor mazé no fara foribó. Ar zulumor hélaf onorattú hámica duniyar muúntu awaz tulat táka foribó, táke honíkkaye Ruáingga koumore zulum goríyore basiyóre táki no fare fán. Añí akérotti fura Ruáingga koum loiyóre mukátib, Ruáingga koumor bútore dhoilla bodhoilla nam loiyóre zedún niki hátiyar dóijje de guruf ókkol asó, ar endilla duniyar zaga zaga zedún niki siyasot goróiya lidar ókkol, noya noya juan ókkol ar yut ókkol asó, añára onora beggúnor moksod zodi ekkán ódde óile, yián ki buli hoilé, Ruáingga koumor azadi, Ruáingga koumor amon edde cánti, beggúnor moksod añára onorar ek dhoilla ói zodi gile, añára beggúnottú miliyóre ham gorá foribó. Ar ziín niki Ruáingga koumor bútore hátiyar dóijje de dhoilla bodhoilla nam loiyóre guruf ókkol asó, onorattú Arkanor zominor mazé aiyóre ham gorá foribó. Zendilla niki Arkan Ruáingga Salvation Armye Arkanor zominor mazé duk hoctho mehénnot goríyóre ham gorí zar. Ar ziín niki dec bidecor mazé siyasot goródde báiyain ókkol asó, lidar ókkol asó, yut ókkol asó, Toi mor báiyain ókkol, video sai keén laiggé, beggúnottú de gom laibo. Toi video aró oinno oinno báiyain ókkole fúni faribólla share gorí do.